Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2024 tangkhawng ni 33 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Palawa peng ah hriamngan tlak puahkehnak in tualchungmi pahnih nunnak a liam, pathum hliam an tuar. Taungu sac ralhrang rallam ralthuam chia dingin mipi ralkap nih nawl an pek hna. An duh lo caah kahdohnak a chuak. Ralhrang 30 renglo an thi, pahra an tlaih hna. Thlaruk chung lawngah sac nih minung 20 leng cu thihdan an pek hna. UN helicopter pakhat le minung pariat cu Somali Al-Shabaab hriamtlai phu nih an tlaih hna timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Palawa peng ah hriamngan tlak puahkehnak in tualchungmi pahnih nunnak a liam, pathum hliam an tuar. Chin ramkulh Palawa peng Abaungta khua ah hriamngan tla in puahkehnak a chuak. Tualchungmi pahnih nunnak a liam. Kumtlinglo ngakchia tal in minung pathum nih hliam an tuar tiah theih a si. January ninga zing suimilam 8 tluk ah Abaungta khua tualchung meitomi hna umnak pawngah hriamngan pakhat tla in puahkehnak a chuah caah tualchungmi pahnih nunnak a liam, pathum nih hliam an tuar tiah tualchungmi hna nih Zalen Media ah an chim. Tualchung mipi hna cu hmunhimnak ah an zaam. Khua kiangkap hna ah hriamngan din loin a tla peng tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Palawa peng January thla chung hriamngan tlak puahkehnak in nunnak liammi minung pasarih an si cang. Paruk tluk nih hliam an tuar tiah kan theih. Taungu sac ralhrang rallam ralthuam chia ding in mipi ralkap nih nawl an pek hna. An duh lo caah kahdohnak a chuak. Ralhrang 30 renglo an thi, pahra an tlaih hna. Pagu ramṭhen Taungu peng ah sac ralhrang rallam cu ralthuam chia ding in nawl an pek hna nain an chiah duh lo caah kahdohnak a chuak. Ralhrang pahra an tlaih hna tiah Taungu pengkomh mipi ralkap Pakapha nih January ni 11 ah an langhter. January ni 10 zanlei suimilam pakhat le cheu tluk khan Chauhtain pengṭhen Kaya Pyungchang khuapawng ah a rak phanmi sac ralhrang hna cu an kulh hna i ralthuam chia ding in nawl an pek hna tiah an langhter. Sac ralhrang thazaang 40 tluk cu mipi ralkap phufonh nih kulh in ralthuam chia ding in nawl an pek hna nain an chiah duh lo caah kaphnih karlak kahdohnak a chuak tiah Taungu pengkomh Pakapha nih an chim. Kahdohnak ah sac ralhrang 30 renglo an thi, pahra an tlaih hna. Ralthuam zeimawzat an lak tiah theih si. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu Taungu pengkomh Pakapha Battalion 3501, Takhuai pathum le ṭangṭi phufonh dang hna an si tiah an langhter. Nepeng ah sac ralhrang rallam bomb puahhnawh in an kah hna, pali an thi. Taningtari ramṭhen Myeih peng Ṭangpu le Khongmaw khua karlak ah sac ralhrang rallam cu bomb puahhnawh in an kah hna caah ralhrang pali an thi tiah Cunsu peng mipi ralkap Pakapha chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. January ni 10 zanlei suimilam 4 tluk ah Myeih khuapi ah thazaang 70 tluk he a rak chuakmi sac ralhrang cu Ṭangpu le Khongmaw khua karlak an phak ah mipi ralkap phufonh nih bomb puahhnawh in an kah hna caah ralhrang pali an thi, hliamtuar an tam tiah kan theih. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu Cunsu peng PDF, Tangpuci PDF, Taningtari Pakapha, Palo peng mipi ralkap le Taningtari mipi vengtu ralkap ṭangṭi phufonh hna an si. Thlaruk chung lawngah sac nih minung 20 leng cu thihdan an pek hna. 2023 July ni khat in December ni 31 tiang lawngah hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralhrang nih an tlaihmi hna chungin thihdan an pekmi hna minung 22 tiang an phan tiah AAPP nih 2024 January ni 11 ah thawng an thanh. Sac ralhrang kuttang um biaceihzung hna nih thlaruk chung lawngah phungning loin thong an thlakmi hna nu 139 le. pa 564 an dihlak 703 an phan i cu chungah minung 504 cu Sagaing ramṭhen chung ummi an si hna tiah an langhter. Cu thlaruk chung lawng i tlaihkhih a tongmi hna minung 703 chungah thi hlan lo thongthlak ding minung 68, thihdan an pekmi minung 22 an si i thi hlan lo thongthlak ding thihdan an pekmi minung pahnih an um tiah AAPP nih a chim. Nawlngeihnak an lak hramthawk in 2024 January ni 10 tiang ah sac ralhrang ruangah minung 4331 an thi cang i cu chungah thah a tongmi minung 750 hi an minthlat liopi a si tiah an langhter. Sac ralhrang nih nawlngeihnak a lakmi kong he pehtlai in tlaihkhih a tongmi minung 25,791 an si cang i minung 19,911 hi atu tiang an thlah rih hna lo. Cu hnu ah minung 8468 cu thongthlak ding in bia an chahpiak hna i minung 5880 hi an thlah ṭhan hna tiah AAPP nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Myaing khuapi luhnak sac ralhrang checkgate an kah pahnih an thi. Magway ramṭhen Myaing khuapi luhnak sac ralhrang checkgate cu mipi ralkap nih luhhnawh in an kah hna. Palik pahnih an thi tiah Myaing peng mipi ralkap chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. January ni 11 zanlei suimilam 5 tluk ah Myaing khuapi luhnak sac ralhrang checkgate cu luhhnawh in an kah. Mithmuh in palik pahnih an thi tiah Myaing Kahpha chungin kan theih. Meter 500 tluk aa hlatnak in meter 20 tluk kan kah hna nain anmah bawmtu ding ralhrang mawṭaw in an rat caah hnu kan kir tiah an langhter. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu Myaing peng PDF, Major Serpent Force, Myaing Kahpha Battalion 2, Takhui 3, 4 le Battalion 17 ṭangṭi phufonh hna an si tiah kan theih. Kambalu peng ah sac ralhrang nih ralhrial tualchungmi pahnih tlai in an thah hna. Ralhrial hna umnak inn 33 an khangh. Sagaing ramṭhen Kambalu peng ah sac ralhrang nih ralhrial tualchungmi pahnih tlai in an thah hna. Ralhrial umnak inn 33 an khanghpiak hna pinah mipi zuatmi caw hna cu an lakpiak hna tiah Kambalu tualchungmi hna nih Yangon Khatit media ah an chim. January ni 9 ah Kambalu peng 6600 sac ralhrang hmunpi in a rak chuakmi ralhrang le Naing khua Pyusawṭhi pawfonh hna cu rallam sial in an rak chuak tiah theih a si. Sac ralhrang rallam nih ralhrial hna umnak Thingtaw khua ah tualchungmi pakhat kum 65 mi cu meithal in voihnih tiang an kah. Yoma khua ah kum 35 mi cu mei in an khangh pinah ralhrial hna umnak inn 33 zong an khangh chih tiah an chim. Pale Pha Pha sinah sac ralhrang pathum ralthuam he an i fonh. January 22 khan Chin ramkulh ah duty hngakmi sac ralhrang pathum hna cu Sagaing ramṭhen Pale peng mipi ukhruainak phu sinah ralthuam he an i fonh tiah theih a si. Sac ralhrang pathum hna cu MA1 meithal zun khat, MA3 zun khat, kutche bomb paruk, puan bomb paruk le meithal kuan 490 keng in an i fonh tiah kan theih. Mipi sinah a rak i fonhmi sac ralhrang pathum hna cu Pale peng mipi ukhruainak phu Pha Ah Pha, mipi ralkap Pa Ka Pha nih minung pakhat tangka ting sarih cio an pek hna tiah an langhter. Lashio peng khuate paruk ah sac ralhrang nih cunglei hriamngan hmang in kahdohnak voi 20 tluk a tuah. January ni 11 ah Shan ramkulh chaklei hmunram Lashio peng Pangkhaw, Pamphek, Kangphiu, Panna, Panghung khua le Kongsa khua hna ah sac ralhrang nih cunglei in voi 20 tluk kahdohnak a tuah tiah TNLA nih an langhter. Sac ralhrang nih Mi-35 helicopter hmang in voi kua le Wine raltuknak vanlawng hmang in voi 15 tiang bomb 130 tluk an kah tiah theih si. Lashio peng sac ralhrang nih Kongsa, Panta le Pamphat khua ah hriamngan voi 34 tluk an kah tiah an langhter chih. January ni 11 ah kahdohnak zeihmanh um ṭung loin sac ralhrang nih hriamngan hi an kah tiah TNLA nih an langhter chih. TNLA nih an lakmi Nansan peng Kunghe khua cu sac ralhrang nih jet fighter hmang in voihnih an rak kah tiah an chim. Kyaukme peng sac ralhrang nih Maingaw peng cu hriamngan hmang in voi nga tiang a kah pinah Mawko peng sac ralhrang nih Yangkung khua cu hriamngan hmang in voi li tiang a kah tiah an langhter. Cu pinah Tipaw peng sac ralhrang nih Nanyang khua cu hriamngan hmang in voi thum tiang a kah tiah an chim. January ni 11 ah sac ralhrang nih Mi-17 helicopter hmang in Nangkhan sakhan ah voikhat, Muse khuapi ah voikhat ralthuam an ṭhum thlak hna tiah theih si. Sac ralhrang cozah nih an tlaihmi hna media 50 renglo cu chuah zalen ding in IPCM nih nawlnak a tuah. Sac ralhrang nih phungning loin an tlaihkhihmi hna thawngpang latu media minung 50 renglo cu rianrang tein chuah zalen an sinak lai IPCM nih January ni 10 ah nawlnak a tuah tiah theih si. Kum 2022 February ni 1 sac ralhrang nih uknak an lak hnu in tuni tiang ah an tlaihkhihmi hna thawngpang latu media minung 170 lakah 118 cu chuah zalen an si cang hna i minung 50 nih an tang rih tiah theih si. Sac ralhrang nih phungning loin an tlaihkhihmi hna media cheukhat cu January ni 4 khan an chuah zalen cang hna tiah kan theih. Thawngpang latu nih an ṭialmi le an chimmi hi phunglam buar a si lo caah IPCM nih tlaihkhih tongmi hna minung 52 zong rianrang in chuah zalen an sinak lai le an rianṭuanmi an pehzulh khawhnak lai ṭuanvo kan lak lai tiah a chim. Brazil ram ah aa thong dingmi UFC Chin fighter Joshua Van, Chin fighter Joshua Van The Fearless cu a ra laimi January ni 14 Pathian ni zing UFC match ngeih dingmi ah Brazil rammi Philip Bush he an i thong lai tiah theih si. Chin fighter Joshua Van hi UFC a lu thawk in match pahnih aa thong cang. A voi hnih ning tein teinak a hmumi a si. Joshua Van caah atu aa thongh dingmi hi a puai thumnak ding a si lai. Joshua Van he aa tong dingmi Brazil rammi Philip Buns hi flyweight division ah puai 19 aa thong i voi 33 teinak hmu in voi ruk a sungmi a si. UN helicopter pakhat le minung pariat cu Somali Al-Shabaab hriamtlai phu nih an tlaih hna. Somali ram Islamic hriamtlai phu Al-Shabaab nih UN helicopter pakhat le minung pariat an tlaih hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Helicopter Somalia Central Al-Shabaab nih ukmakmi hmunram ah a ṭum tiah kan theih. Hi konglam ah UN zong nih fehternak tuah in helicopter hi UN nih sii-ai ṭhumthlaknak le bawmchanhnak ah kan hmanmi a si tiah a chim. Al-Shabaab thil tuahmi ah lehnak zeihmanh um lo nain UN nih dohdalnak ding khua a khang lio tiah a chim. Helicopter hi Dasap Marat chaklei hmunram kilometer 70 tluk aa hlatnak hmun ah dirter in tlaih khi a si. A chungah aa citmi ahhin UN chungtel an um lo nain an thlahchommi hna rianṭuantu phu an si tiah AFP News Agency nih a langhter. Helicopter aa citmi hna minung hi zei bantuk miphun an si fianghlang in an thei lo. Khualtlawng minung pakhat nunnak a liam, pahnih an zaam tiah media dangdang ahcun an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.